Саламатсың ба елім? Саламатсың ба қырғызым? Саламатсың ба космосым? Манас елім. Елім еліп атса, көзімден жылмайып кетіп қалды. Жүзімден жылмайып кетіп қалды. Қанатым қақпай қалды. Позитив жоғалып кетті. Менде позитив қалды қалды. Бойымда бар. Екелерім, сіңділерім күнді жазады маға. Мына мүнтік жазады. Асқар атаға айтыңызчы, суранам сізден, бизди дагы мектепти бала кылып алып кетсе алып кетсең. Мен жакшы болот эле Кыргызстанга кетип калсам. Кыргызстанды сагынышты. Жоксулуктун айынан күндө күйөөм менен урушталашты. Мушташма. Боюнда бар болсо билесиз го, эже стресс болот. Сөз жакпай кетет, ошентип күйөөм менен дагы урушуп. Кызымды дагы бир жактан сагындым, кетким келип атат. Бизге жардам кылыңыздарчы, суранайт сиздерден. Капанга түшүп калгандай кыргыз. Москвага иштейин деп келсе, ишинен айрылды, карантинде иши жок. Тамак жейин десе акчасы жок. Жатайын десе жери жок, үйдөн кууп чыгышты. Талада калды кыргыз. Эң баалуу, эң чыган, эмгекчил, мээнеткеч мигрант кыргыз. Талада калды. Уруп атасыңар деп өкмөт сыртка чыгарып койду. Эл багар табарман акча алып келген жылына 2 миллиард доллар акча алып келген кыргызды чыгарып койду. Бакыш талап жатса мени уят кылып атасың дейт. Кыргыздын патриоттору барбы? Аскар Салымбеков атам барбы? Жанар Акаев боорум барбы? Нурлан Шакеев агам барбы? Темир Сариев агам барбы? Каяктасыңар? 10 миллион кыргыз деген жокпуз го. 10 миң кыргызды алып чыгып кеткилеши моюнда барларды. Көп балаларды, ата апаларды алып чыгып кеткилеши колуңардан келет го. Сүйлөшкүлөчү Назарбаев менен, Путин менен сүйлөшкүлөчү. Силер сүйлөшпөсүңөр, мен сүйлөшөйүн. Мен чыгайын. Силер намыстанбасаңар, мен намыстанайын. Илебарыңа арга жок болуп атат. Мен де мигрант болуп басып жүрөм. Мага кайрылышат жардам бер деп. Мен билбейм, айламды таппай атам. Силер чыгынбасаңар, мен чыгынам кыргыз. Ойгон. Азыр бириккенге убакыт келди. Интригаңарды токтоткула. Элим кыйналып атат, мигрант кыйналып атат, мигрант эл багар. Алтыным, кыргызым, берекем, жалжалым, космосум. Мен азыр Бузулук деген селого келип калдым, мигранттарыбыз бар жерге. Кудай буйрса жолугушабыз азыр. Я уже в Оренбургской области, в селе Бузулук, где сейчас расположены мои братья-мигранты. Я уже здесь. Скоро встречусь со своими мигрантами. Уважаемые кыргызы, уважаемые таджики, узбеки, все мигранты, пожалуйста, не выезжайте, не будьте импульсивными, не будьте эмоциональными, я вас очень прошу, потому что сейчас, если будете выезжать, на каждом посту вас будут останавливать милиционеры, или штрафовать будут, или возвращать будут, обратно разворачивать будут, или сажать в тюрьму. Не надо, сюда не езжайте, лучше чуть-чуть потерпите, я вас очень прошу, чуть-чуть потерпите, день, 10 дней, 20 дней, ну максимум, да, и все откроется, будете снова дальше работать. В Кыргызстане положение еще хуже. В Кыргызстане люди еще хуже, понимаете, там в Кыргызстане делать нечего, в своих странах делать нечего, поэтому чуть-чуть потерпите. В России вы продолжали работать и будете работать. Все будет хорошо. Чуть-чуть карантин потерпим, ладно? С уважением, Гузат Маланбек, в Оренбург, в село Бузулук никто не выезжайте. Очень вас прошу. Вы сильные. Алтындарым, мына мен прямой эфирдемин азыр. Кыргыздан арасында жүрөм, алтындарым. Я вот сейчас в Оренбургской области, в селе Бузулук, пришла
к моим мигрантам, к моим родным кыргызам. Здесь еще есть узбеки тоже. И вот... Вот, я сейчас со своими книжками, со своими этими... Вот в таких условиях живут наши кыргызы. Смотрите. Вот в таких условиях живут. Ну ничего, мы из этого тоже потихоньку выйдем. Потихоньку выйдем. Я хочу преподавать здесь английский позитивом, вдохновлять их, чтобы они не теряли надежды, не злились, не ругались. Вот в Казани делают вот так вот. Вот так в Казани делают тамак. Все будет хорошо, ладно? Все будет хорошо, Алтындарым, все будет хорошо. Просим власти быстро решить вопросы, пожалуйста. Чем быстрее, тем лучше. Решить вопросы с открытием границы. Вот так вот. Мои кыргызы в таких условиях живут, мои мигранты. Саламатсыздар, Алтындарым, кандайсыңар? Очоктун башындасыңар? Кудай буйруса, баары жакшы болот. Вот. Кандайсыңар, Алтындарым, кандайсыңар? И күчүктөрү микроваттарды алып келиштир, И молодцы. Это местные власти, да? Я болгону мына жерде кыздарга эле берген. Представляете, кыздарыбыз биякта мигрант жигиттерибиз дагы жигиттер да, манас жигиттер. Кроваттарды сразу кыздарга бериптир. Кыздарды сыйлап, жакшы багып атыптыр мындай, колунан келишинче. Бар жакшы болот Алтындарым. Все будет хорошо. Сейчас скоро решим эти вопросы, все решим. Я завершаю прямой эфир. Салам элим, жерим, боорум, космосом. Приветствую всех подписчиков, особенно моих кыргызов. Почему? Потому что я сейчас нахожусь рядом с кыргызами, вот здесь, в Оренбургской области, в селе Бузулук. Очень неприятная картина, очень нехорошо вообще вот это все видеть, больно очень. Призываю всех, кто может помочь, кто не может помочь, хотя бы отправлять правильную энергию, правильные молитвы, помолиться за наших кыргызов. Вот смотрите, что происходит, да, сейчас. Смотрите, что происходит. Эти кыргызы живут в этих палатах. Эти палаты поставили буквально 4 дня назад. И до этого они спали прямо на земле, понимаете, на вот такой земле. На земле спали. Это просто, ну так нельзя. Надо что-то делать. Все, кто хочет сюда выехать, пожалуйста, не выезжайте. Не надо выезжать. Условия здесь страшные. Людям уже татары, русские дают продукты. Мы тоже привезли продукты. Дают. Очень большая благодарность русскому народу, особенно местным, особенно тем, кто вот эти КамАЗ проезжает мимо, оставляет продукты, оставляет деньги. Им большое спасибо. Татарскому народу спасибо, мусульманскому народу спасибо. Все мусульмане местных людей, среди местных людей помогают. Я хочу обратиться к нашим властям. Пожалуйста, сделайте невозможное. У нас кыргызы это просто космос народ. Наши правители, депутаты, министры, президент наш сможет все абсолютно. Я как вдохновитель планеты говорю, вдохновитель кыргызов говорю. Всех звезд, всех наших медийных личностей приглашаю и призываю к тому, чтобы помогли этому народу выехать отсюда, пожалуйста. Они оказались на улице. Почему? Потому что их выгнали. Просто выгнали, сказали, если квартплату не платишь, все, выходи на улицу. И они не знают, что делать. На чужбине к соседу не зайдешь, не скажешь, можно я у тебя посплю? Потому что чужбина, здесь Россия, здесь такого не позволяет, особенно в Москве. Всех
Вот 240 человек здесь смотрят. Всех прошу помолиться за наших кыргызов, которые сейчас оказались на улице, чтобы у нас все получилось, договориться с правительством, договориться с правительством Кыргызстана, с правительством Казахстана, с правительством России, чтобы все было хорошо. Эти люди, это мигранты, они помогали народу, помогали Кыргызстану и будут помогать. Пока-пока.